So turabakiriye nshuti mwese mudukurike kuri Sogokuru TV. Sogokuru TV. Okay. So nkuko mubibona rero uyu munsi turi kuganira n'inshuti n'abanyamurenge n'abanyamurengekazi. Tugiye kuganira buri wese aratubwira ikintu cy'umuco azi, sibyo? Buri wese aratubwira iki cy'umuco azi. Hari ufite ikintu cy'umuco azi? Yego. Buri wese afite icyo azi? Okay. Iri ni ishuri rero ry'abana ryiga Ikinyamulenge, twiga kuva ku wa mbere kugera ku wa gatanu, cyangwa kuva n'akazi kugera nimuvuge mu Kinyamulenge. Umuntu agiye kuvuga ngo twiga kuva ku wa mbere, from Monday to Friday. Ushobora kuvuga ngo tuva ryari tukageza ryari? Kugeza na kangahe? Kugeza na gatanu. Wow, mwiha amashyi. N'abana beza. Kugeza na gatanu. So twiga rero kuva n'akazi kugera na gatanu. Nibwo tuba turi kwiga hano kuri Karva Church, kandi turabashimira mu by'ukuri Karuvari yaduhaye icicaro. Cyagize neza? Yego. Okay, yarakoze. So noneho rero umuntu wese agiye kumbwira, agiye kuvuga icyo azi ku bijanye n'iki n'umuco. Sibyo? Buri wese arambwira icyo azi ku bijanye n'umuco cyangwa se ku bijanye n'ikinyamurenge. Sibyo? Uzi ijambo runaka ararivuga. Sibyo? Mbwira ati mu Kinyamulenge nzi kuvuga gutya. Hanyuma mbwira ati kuvuga gutya ni iki ngiki. Iyo bavuze utya baba bavuze iki ngiki. Sibyo? Let's go. Ninde muri mwe iyo bavuze ngo nguriya muntu ni murumuna wuriya, abo bantu kuvuga ngo umuntu ni murumuna wundi baba bavukana gute? Niba wumva wabisobanura mu Giswahili cyangwa ukabisobanura mu Kinyamulenge nta kibazo, gusa ubisobanure ibisobanuro byumvikana. Iyo bavuze ngo wenda urugero mu Kinyamulenge ni umufano. Umufano mu Kinyamulenge umufano. Bavuze ngo Jessica na Kirenga baravukana, kandi ko bigaragara Kirenga niwe mukuru kuri Jessica. Ninde wabwira mu Kinyamulenge abantu bavukana umwe iyo ari mukuru ku wundi, abo bantu babita gute? Umukuru bamwita iki? Mutoya bamwita iki? Umukuru bamwita mukuru. Nice, gumuha amashyi. Tuvuga cyane, tuvuga cyane. Mutoya bamwita bisi murumuna. Nice, gumuha amashyi. Umuntu uzajya ubikoza tumuha iki? Amashyi. Sizo? Jessica aratubwiye ngo umutoya bamwita, umukuru bamwita mukuru, hanyuma umuto bakamwita okay. Ubwo bivuze ko Jessica na Kirenga, Jessica ni Kirenga ni Mukuru wa Jessica. Mwabyumvise? Kirenga ni mukuru wa Jessica, hanyuma Jessica ni murumuna wa Kirenga Samuel. Sindiyo? Izo murabifashe? Cyo ngicyo asanzemo kiza. Nose iyo bavuze ngo Peace na Prince baravukana. Peace si umukobwa, Prince si umuhungu.
ubwo pisi na prince bafaniki. Pisi ni iki cya prince, prince ni iki cya pisi. Twagiye cya mbere. Pisi ni iki cya prince, ninde ubizi? Pisi Pisi ni iki cya prince? Ni umushiki. Nice, mumuhamashi. Mushiki wande wa prince. None se prince ni iki cya pisi? Prince ni iki cya pisi? Niba pisi ari mushiki wa prince, ubwo prince ni iki cya pisi? Niki? Owe? Musaza wa prince. Nice, mumuhamashi. Sibyo, ni musaza wa pisi. Ikindi ni iyo bavuze ngo iriya hakurya ni mu marango. Mu marango ni ahantu haba hameze gute? Ni ahantu haba hari iki? Umwe, babiri, batatu, bane. Ni ahantu hari bane nyine babizi. Ni ahantu hari iki? Nice, mumuhamashi. Mu ndego ni ahantu hameze gute? Abandi ko mudatera nta wizi. Mu ndego ni ahantu hameze ute? Jessica? Hatari iki? Imisozi. Ahantu hameze gute? Harambuye. Hatari iki? Hatari imisozi. Hanyuma ninde wombwira? Ninde wombwira? Umuhana wa ruguru mwasi. Umuhana. Preze? Mu mizinga. Yes, mumuhamashi. Nice. Ubundi wambwira undi muhana zi? Owe? Mukamombo. Nice. Mumuhamashi. Thank you. Undi wambwira? Jesse? Umutanoga. Nice. Mumuhamashi Jessica. Undi kirenga ukabara. Nice. Mumuhamashi. Owe? Mu mizinga. Nice. Mugisha mumuhamashi. Ninde wambwira? Ninde wambwira? Ninde uzi kwivuga mu Kinyamulenge? Bande mubwire. Ubundi bagiye kwivuga mu Kinyamulenge bavuga ibintu bingahe? Bingahe? Ari byo bihe? Amazina, amazina, umurara, umwishwa. Twagiye. Urugero ninde wo kwivuga? Ninde wo kwivuga? Uravuga amazina yawe, uvuga umurara wawe, uvuge nabo ubereye umwishwa. Ninde wabivuga? Darishize. Darishize. Urumugorora umwishwa. Urumugorora umwishwa w'iki? W'abahinzi. Mumuhamashi. Ninde wombwira? Ninde wombwira? Ninde ufite ikindi azi mu Kinyamulenge? Okay. Rero urutoki gusa. Uzi iki mu Kinyamulenge? Uzi iki mu Kinyamulenge? Iminsi? Muzi iminsi mu Kinyamulenge? Murayizi? Rimwe, kabiri, gatatu. Nakazimwe, nakabiri, nagatatu, nakane, nagatanu, niposho, ninga. Mwihamashi. Nice. Undi ufite ikindi azi ninde? Usibye iminsi, ikindi uzi niki? Guharura. Guharura mu Kinyamulenge. Nice. Guharura mu Kinyamulenge ninde ubizi undi? Murabizi? Ngaho duharure tuve mu Kinyamulenge. Rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, gatatu, kabiri, umunani, icyenda, rimwe, cumi na kabiri, cumi na gatatu, cumi na kane, cumi na gatanu, cumi na gatandatu,
mirongo mirongo ibiri na rimwe vuga cyane mirongo ine na rimwe tugeze kuri mirongo irindwi mirongo itanu na rimwe tuvuge twese nice itandatu na rimwe kabiri kane gatanu vuga cyane karindwi gatandatu n'icyenda mirongo mwiyamashi muri abagabo sha mirongo ingahe mirongo irindwi ninde wombwira iki kintu iyo bavuze ngo icebe ni nini icebe bunze icebe riba kuki kunka icebe riba miki tuvuge twese icebe riba miki amata icebe riba miki amata icebe ryo rifashe hiki amabere yiki yinka amabere yinka amabere yinka ninde wambwira ifufu ifufu niki ifufu ntiyagira umuntu umbwira ambwire n'ahantu ifufu rigira gute riba urambwira ifufu ubwira n'ifufu ahantu rigize ute riba ifufu niki ifufu niki pisi vuga cyane abantu bumva bari kutumva kuri kamera okay tuvuge twese ifufu niki nikitwa ku mugongo w'inka ifufu ribahagana hehe riba hehe hano sibyo ibyo bita ifufu iyo bavuze ngo umurizo w'inka uba hehe inyuma hanyuma iyo bavuze ngo ninde wambwira ukuntu bita inzara z'inka inzara z'inka iki inkarano iki tumukomera amashyi hanyuma iki ni iki amatwi iki ni iki amaki amenyo iki ni iki mazuru
aha iki ni iki umusatsi iki ni iki amaso iki ni iki Abana inafanya iro umuntu mbwira mu Kinyamulenge hano bahita gute nta muntu n'umubizi igifero igifego si igifego nta muntu uzi hano bahita inkokora iki inkokora hanyuma aho bakahita ivi ubwo ari abiri bayita amavi hanyuma uyu musatsi uba hejuru w'ijisho bahita gute ingohe ni izi zino ziba hano ku jisho izo bita ingohe hanyuma bino byo hejuru babyita ibitsike ibitsike ni ibihe ibiba hejuru y'iki y'ijisho hanyuma izi ziba hano hafi ku jisho bakazita ingohe nice bikomera amashi icyanyuma dusoza ninde wambwira iki ni hano gusa ijosi nice okay thank you mwakoze turabashimira inshuti mwabanye natwe iri ni ishuri ryigisha ikinyamulenge tuba turi kumwe n'abana b'abanyamulenge aho twiga ikinyamulenge so muzo kohereza abana rero baze twige abana baze kumenya ikinyamulenge so mwakoze rero imana ikomeze ibahereze iki bakora iki n'iki kuri thank you wikomera amashi menshi bye